Tutan cu corn beef siloah silver side tiah an auhmi hi bantuk cawsa hi chuan nan kan zoh hna lai. Hihi cite alcian tuahmi a si i cucaah cun cite nan paih ti lai lo. Zei bantukin nan chuan zongah cite nan paih ti lai lo. Atu cu tihang ah zeitindah kan chuan lai timi kha kan zohṭi hna lai i hitihin ṭha tein na ṭawl hmasa lai. Australia kan phak ka khan hihi cite alcia ti kha kan rak thei lo i me ah kan rak chuan cu a al ning hi kan ei kho lo. Cucaah phunphun in kan test lengmang i hiti kan chuanmi hi a thawt bik caah khan nan dihlak in hrawmh ve kan duh hna. Tisa kha tihin na so cia lai, kha chuan le aithing kha na paih cia lai. Cun a tlawh tikah khan sa kha na ṭawl ciami te kha na paih lai. Cun mah pawl hi voikhat ah na paih ṭi dih lai. Zei pawl dah an si ti si ahcun piat le kha chuan le aithing le lemongrass, peppercorn cun clove an si hna i te khin piat khi na cheu lai cun lemongrass hi na den lai. Mah khachuan hi cu amah ning a pum ning in a hawng lawng na kheh lai na paih lai cun tete khin na paih hna lai. Clove hi tam tuk na ṭheh lai lo ziah ti si ahcun Laimi nih cun a haw kha kan rem sasai lo. Cucaah cun tlawmte lawng na ṭheh lai. Cun kazer hi cun alu zong hi voikhat ah kan paih ṭi dih hna lai. Alu a hmin tikah khan sa hi a hmin colh ve le sa hi a hmin fawi te. Mah caah khan alu le kazer kan paihmi an hmin ah khan cun an maan nawn ah khan cun sa zong a hmin cang tinak a si. Mah kha a tlawh hnu ah cun mei na zuh piak deuh lai i duhsah te alu le kazer an maan tiang kha na chuan piak lai. Cun tihang kha hmui deuh seh tinak ah hi nan nan hi le macun piat hnah zong kha dum ah kan tlunh hna lai silo dawr ah kan cawk lai i mah khan thiang tein kan ṭawl hna lai i tihang ah khan kan paih chih lai. Cun a cheu kha zeilo a hmin tik i a cung i phulh ding ah khan kan riam hna lai. Kan timhtuah cia hna lai tinak khan ta. Cun hi tihang ah aa tlak bikmi cu anṭam si. Anṭam zong khan na tlunh cia lai i ready tein naa chiah cia lai. Sa a hmin tikah khan raw ei lai ti ah khan na paih te lai i mah khan cun special si. Okay, tu cu kan sa hmin cang i sa kha tete hin aa ngi tein dawh tein na ah lai i pakan chungah na chiah lai. Rawl cu a thawt lo zongah dawh tein pakan chungah kan chiah tikah khin mit a la khun i mah khan ei duh deuh khun si. Caah cun rawl kan timhtuah tikah dawh tein chiah dan zong kha cawng chih hna usih. Cun sa a cungin toih dingah khan hi gravy hi hman khawh a si. Kei cu thick and cream timi cawhnuk cream in an tuahmi kha ka paih chap i mah caah cun tihin a hang hi a khala hi a ran deuhnak si. I duh lo ahcun paih hau lo. Amah lawng khan microwave ah na lum lai i na toih khawh cang. Cun tihin nan nan kha tlawmpal te cungin na phulh lai. Khei tihang cu zoh hmanh hi a hmui ning le a thawt ning cu nan min zong nan i philh dih lai.